penyunya ini, wah besar nih. Wah, buah tenan pokoknya. Di fenomena alam tenan pokoknya. Nyata ini, nyata bukan bohong, nyata ini. Ini barangnya nyata. Ini bapak yang dapat nih. Bapak katanya itu angin kencang langsung jatuh dari atas. Mau masuk ke rumah soalnya. Mau masuk ke rumah. Nah, ini Bu Josari Ketro. Nah, ini besar sekali penyunya nih. Aneh tapi nyata ini, bukan bohong, tapi betul benar-benar terjadi ini. Dua lu yang desa kita ini kabeh. dua teng mriki wah wong lengkong dua Mas teko. Tadi malam itu digegerkan pokoknya seluruh desa Ketro hampir semua ini. Wis cekel tak.